Kadokave aphan tame puthot kardom. Pini nanglitum aphan isi Karbi Lammet Lamchong along keban thektik lapen ador kese thektik isi aluthui nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli chesiklo. Lapen neli labangso aluthui kelong nanglitum sitame nanglangdun-ik tha. Lapen labangso aluthui ke ilitum Karbi akhei aphan ke isi ador kethe thektik lapen kenangsot thektik, mate ilitum Karbi akhei aphan kaike sitame ilitum Karbi akhei along nangkedunkri lapen ilitum katengni un-epin isi aluthui. Labangso aluthui ketok abang ta ilitum Karbi akhei Lammet Lamchong ahinthu emek nangpaprangcheng lapen areng kelok missionary atum Lammet Lamchong ahinthu achili nangrik tekangdet pen aphi ilitum solajong Karbi akhei atum sitame Lammet Lamchong ahinthu kengkam kachejordun kecheng chengcheng atum angbong pen inut aman kedoklong ilitum Karbi akhei atum Lammet Lamchong ahinthu kachirip karjap kluk Karbi Lammet Lamchong reng nangji pu kaike sitame apor lapen arni amethang aphan sitame kachehodaidet abangphu inut aman apeng kedo abangphu si ketok labangso aluthui. Lapen labangso aluthui keklang ke ilitum India adet mate Bharat adet swadhin longlelang 1940 aningkan si ketok. Lapen labangso 1940 mate 1940 aningkan ketok aluthui pini neli nanglitum aphan nangpaklangji. Lapen labangso aluthui lake amen lapuson henlo. Ilitum kadokave ta chini, ilitum Karbi akhei along non pusitame katengni un-epin ha-imu pu alam ilitum chethan. Ha-imu ilitum Karbi akhei aphan non botor bokan ahin sitame arechopi mate ahemphi pusi itum kipu. Lasi bang lunsi lun kelunlun atum lason alamtang si kelunlunlo. Ha-i alutun kelunri bong marli pu tame itum aphan pu. Ha-i alutun ke kadokave kelundun longjam, lundun longjamji. Katharpo atum bang botor bokan kekur ahut si kelunchot alun. Lasi pini labangso ha-i alun akitap mate aluthui neli nanglitum aphan nangpaklang lahenlo. Lahenlo labangso ha-i alun aluthui lo. Labangso ha-i alun aluthui la ketok Assamese alam si ketok la. Lapen ladak ketok abang do lake Karbi Lammet Lamchong ahinthu nongnam kachethang klong lapen kaike ilitum Karbi akhei atum pirthe sining ruri tik sitame aman apeng kipiver nangji abang akehai Karlitang Bonglong Terang alangli si ketok. Labangso alu ketok lake dak preface mate alangli lamthe, neli lamthe pu along jongsi itum lang pulo tangte, a first edition la non neli rideng kedo abang ke lake second edition lo. La first edition keklang ahut, first edition ahut alangli ne lamthe pu along dak ketok doji, dak nanglitum langledet, theklongledet tahai ji. Ladak ketok abang ke lake Aru achiklo 1940 aningkan si labangso alu ketok lahenlo lapen keprint. Lapen labangso alu anam ta sika isi ra poisa 32 avelang, 1.62 paise avelang labangso alu anam. Lapen labangso alu ketok aburon lapen ason amung lahai le arlo le ilitum langdam seta arlo ta Assamese alam pensi ketok. Athe halaso ke itum Roman script ot-edet tahai lang, ba Roman script ke Karbi alam ketok kelang aphan en-edet tahai lang. Si labangso alu neli lang banpik apotsi kerak ta rak-etlo, lapen labang ke original alang ilitum alammetpo alangli kabuche ahut alangli ketok original copy tahai po. Non aphi Roman script pen ketok an abang ke lapensi kelar thu tahai po alangli, ilitum pen nang-otekangdet aphi ove kimi atum kelardun tahai po. Sitame labang ke alangli ketok tekang, alangli kechosopa tekang alu lo. Si ladak lamphrang ketokdun abang ta dak isi interesting hoi mate ingnek me hoi tame do ho, nanglitum tame mo neli nangpaklangji, dak Ahom alam si ketok, neli porhik lang. Sirujit Khorsing Trang Dangoriar Obhimot pu. Terang pu adim ladak Trang pusi ketok. Trang pu trek tro akar onisor. Trang pu. Si la tame itum aphan hala tame isi interesting hoilo lapen labang tame isi kopilo ho, halabangso ahut ketok, Karbi alamthe Assamese pen ketok nangpachokdun thekthe pu ta lata isi lo lapen ladak preface along mate lamphrang ketok along jongsi langlo pulote ladak ketok ta kopine chingnek eme ta nangnak lapen kopine matha meme ta nang, neli isi hini alam nanglitum aphan nangporhi pilang, Assamese alam pensi ketok, laso Khorsing Terang ta, dak lasonsi toklo athak ke, Srijut Khorsing Terang ডাঙৰীয়াৰ অভিমত pulo. এই কিতাপখন মই পৰিপাটিকৈ পঢ়ি চাই দেখিলোঁ, ইয়াৰ ভিতৰত কোনো পলিটিকেল কথা নাই। Political alam le ketok kali pu aphan lo he lake. Lasi ইয়াত কোনো পলিটিকেলৰ কথা নাই pusi ketok. Lapen aphi an abang ke ilitum Karbi akhei atum aphan lammet lamchong ahin thu mo aphi labangso alo abang ali doji pu alangli ako kepo thu do lapen kejutsi ladak labangso alam ketok abang do ho. Lamphrang ketok abang ke halaso ke Khorsing Terang pu dak abang ke chok pame, Terang pu tok pame. Sitame dak athak ketok abang la a headline lo, a forwarding lo athak si ketok abang ke Trang pusi ketok. Sitame la printing mistake thaiji. Lapen ladak kechok, ketok pame, kechok pame abang ke Khorsing Terang, MLA, Borjan. Alangli ta so ke Borjan asor bon pu neli kamatha dam ke la, ladak Borjan pu kachetok do. Si lahenlo labangso aluthui ke, ha-i alun, ha-i alun lahenlo, pen ha-i aluthui kechengsi la second edition keklang abang lo, first edition abang ke 1940 aningkan si ketok, 1940 aningkan si Assamese alamthe pensi ketok ladak, ne lamthe pu sar la, labangso alo ketokvek abang alamthe neli asapso nanglitum aphan nangpaporhi nangparju lang. Lasonsi ketok henlo ho. Neli labangso alun alo toksi ilitum angbong kapeklangji pu nelining kamatha ke ajir ding ulo sita non ahut ke labangso aluthui alun ta akepleng thor ke thek abang ing-arveng alamsi, alamsi nelining kamatha ason chok un-erek pen cheplanglo. Bonsita ha bang thektang pu aling ilong sap ilong jerso pangrum pangrum lapen neli methang ta matha matha pen toksi ilitum angbong peklang bor-idetlo. Nanglitum kadokave ta neli labangso alo ketok kechokche kelele pu alam kepupedet ra, ili so Karbi angbong akitap aphai ong-e onglang pura sarlamthe pu ason ave ongte chehe ok ta ok pu anle neli pudun hur anta ne kapangrum chepaduk abang ta nelining arongpo. Lapen ansose ason ason tokji sita ning arong dobompo. Iti Aru achiklo 1940 aningkan ketok abang pu henlo. Dak Assamese alam pensi ketok, nanglitum adung pen tame lang chechar tahaiji, chechar si tahaiji. Lahenlo, ha-i mu alun 1940, first edition ke 1940 aningkan lo. Lapen labang ke second edition lo, second edition keklang abang ke 1960, laso alom si keklang tahai, ladak athak along ketok pulote 1961 aningkan si la second edition ke kepaklang, January chiklo si. Si ladak dak mata tokdaklo ho, ha-i pulo, Samprotik Hongrohok u Prokahok Sri Bonglong Terang, ing January 1961 son pusi dak ketok lapen dak aphi ke second edition pu jong klardak pen toklo. Ditiyo Tangron, mate second edition aphan lo. Pen aphi dak muilo pu ta do ho, anam pulo 1.62 paise. 1.62 noya poisa pusi kai si nai ilang bon labangso kitap along pulo tangte. Si ilitum ko-an kevan lo labangso aluthui. Lapen kopu-an ilitum aphan ale do ma, neli ta labangso alo kelong ke pangro ilong, neli kopai kimi athe lapu-an ador keso aluthui non neli rideng, neli kelongdun ahut an sami rak lo, a paper sami non ahut a paper ason kali. Sitame lapu-an angbong sitame thang kenahok avelang, keporhiji aphan thang akesung avelang. Si lapu-an ador keso aluthui sitame neli long tame kedo apot neli ning arongpik lapen nanglitum aphan sami labangso neli ning karong pusi labangso ha-i aluthui original copy mate kechengsi ilitum akehai tokbang Bonglong Terang ketok alothui alangli kepaklangvek alothui abang ke non ilitum arideng abang ingarsom ingar-o tahai ji, athe ove kimi atum ke lo kaporhi mate kitap kaporhi tame kechihung he lapen aning ta hang vangve. Si labangso alothui nanglitum aphan nangpaklang kangtung pini lapu-an avelo. Lason athak alothui aban jongsi do pulo tangte nanglitum along tame do pulo tangte neli email ID doji, video description along lang ra neliphan nangpachini tha pusi neli nanglitum kadokave aphan tame choningrilo. Pini alothui aphan lapu-an le itum lang cholonang. Ansi keban Bharat Swadhin longle aphrang areng kelok atum Roman script pen ketok tekang alothui tame neli along penang an dolang. Halahai sitame nanglitum aphan mo aphi nangpaklangji. Ante pini alut aphan ke lapu-an le ington-ik kok lonang. Kardom.